Ohede ya mihang'o ya uhandi wa miti ceceni-ini ya gutheria mai ma giko ya Ahiti Doba mwena wa Kutus, ruhonge rwa kuramata mititu, County Commissioner wa Kirinyaga na iyo Matobiko, thirikari ya kaunti hamwe na muingi manyitanĩire gukinyaniria ritana ria kuhumba bururi na miti mingi ta uria kwahotekeka. Tumepanda miti 1000 ambao ni za kienyeji, lakini hii ni kazi ambayo inaendelea kaunti nzima, si hapa peke yake. Tarehe 5 ambayo ni kijana tulikutana na machifu wote ama timu ya ngao pamoja na ma-DC wao, tukakubaliana kwamba kila sub county locations na division waendelee na upanzi wa miti. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge ruru kaunti-ini ya Kirinyaga Peter Ng'ang'a, matuite itua ria kuhanda miti ino mwena uyu wa Ahiti Doba niguo gutigirira ati kuri na utheru wa riera ona hindi iria mai ma sewage megukorwo makirehwo ceceni-ini ino. Na nikio tweciria kuhanda miti kwa wingi all around the sewer, na tugakiuga miti ino on the other side no iriteithagiriria ni undu wa riera riria riegera ruta kunyihanyihia munungo uria muru uria urutagwo ni sewer. Kwoguo iyo nio effort ira twina muthenya wa umuthi, na tugakira andu all over haria mangikorwo mari tunyitane hamwe tuhande miti kwa wingi mathukuru-ini migunda-ini itu ona haria hangi onekana hena nafasi. Mutongoria wa bururi William Ruto ni arega guikia ritana kuri ya Kenya kuhanda miti bilioni 15 mubango-ini wa kuhurana na ucenjia wa riera. Leu County Commissioner wa Kirinyaga na iyo Matobiko akiuria muingi kuhimbiria ritana riri. Tuhetwo directive ni our president tukerwo ati tuhande miti bilioni 15. Uguo ni kuga ati o mundu abatie ni kuhanda miti 30 o mwaka nginya tugakinyaniria mwaka wa 2032. Na kuona ati kaunti ya Kirinyaga iri mihang'o-ini ya kuongerera gicunji kiria kiagirire kia mititu, Ng'ang'a augite ati undu ni ukinyaniire angikorwo muingi no witikire kuhimbiria uhandi wa miti. Nimeona kwamba tuko na a lot of open spaces, a lot of public land kama hii ambayo tuko leo. Hii ni shamba ya serikali. Tuko na nafasi ya kupanda miti nyingi sana. Hatuwezi kusema ya kwamba ati pengine tumekosa mahali ya kuweka miti ama miche. So wajitokeze, na pia mvua inaendelea. Hii ni wakati mzuri wa kupanda kwa sababu miti tanawiri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ahiti Doba Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.